Misigisat eqqumiitsut tullinnguuppoq Arsummiup niuertorutsip Nathan Jacobsenip allaaserisaanik Ulloriannguaq Christiansenip atuffassisoq 1992-imi. Oqaluttuarisassagut Nathan Jacobsenip Naataaqqap Arsummiup niuertorutsitut Soraarninnguami Paamiuni nunaqalersup allaaserisarai. Tamakkua ilaat Naataaqqap nammineq misigisarai. Ilai angutaata misigisaralugit. Naataaqqap angutaata tassa Pavia Jacobsen, qanga Arsummi piniartorsuit ilaat Paviaaqqamik taasagaat. Paviaaqqallu angajullequmminut oqaluttuarisimasai atagu siulliuteriartigit. Suli atualerunarnanga, tassa 1920-kkut atuutilerneranni. Taamani issittarallarmat illuanut saasimaleraa pigunarpoq. Puisittoqarneq ajulerunavissoq. Eqqaamaniarpara silagissorsuugaa ataata pikigami. Anaanama oqartoq: Silageqimmat ilitsinnut, tassa ivittuut ilua ilitsinnik taasaramikku, puisinniaraluassalluni. Mulussagaluarunilu isumageqqunani. Soorunami silageqimmat isumagineqanngilaq. Kiisa unnulluni qaammatigissorsuugaa innarpunga suli ataata tikinngitsoq. Ullaakkut anaanap itersarpaanga ataatavaraa ullaassaq tikinnerarlugu illaalissuarmik ussukuluorsimalluni. Nunaqativullu qujasariartoqattaaqqullugit. Taava makitipallariarama illora Kattooraq Stiffi ilaliuteriarlugu anivugut puisersuarlu takusarallarparput. Tupinnaqaaq puisip angissusia qaavagullu ingilluta sisoqaqqaarallarujuvut. Taava illut naasarlugit igalaat silataannit torloqattaalerpakka ataatavaraa illaalimmik ussukulooqaaq torlukkavullu tamarmik qujarpaluttaraat. Qaammarmat ussukulooq pilanneqarpoq. Nunaqativullu tamarmik neqimik orsumillu pajuttorneqarput. Taamanimi orsup kisimi qullernut orsorineqartarmat. Ullaap tungaa angutit inalukkat qiartoriartukaapput uusunillu sakiattuutillarlutik ulloq puigunaatsoq. Kingorna perorsimalerama ataatap oqaluttuuppaanga taamanigooq unnuami ussukulooq kalillugu ikerasaarsukkoornialerami assorsuaq ersisimalluni. Nalullugulu sooq taama ersitiginerluni. Allaammi ikerasaarsukkoornani arsuutaa uiarlugu ingerlaniarnissani eqqaasimagaluarpaa. Imminulli pinngitsaalisimavoq ikerasaarsukkunniarluni. Ikerasaarsummiuna taamani marlunnik illuaraqartoq piniariartarfiusunik. Ilui qisuinnaat tujorminanngilluinnartut. Kissarsuutillit Killeq Peter Hansenip Aapalaamik taaneqarajunnerusup pia. Kangillerlu Iakooqqap Jakob Hardenberg pia. Tamarmik torsuusaqarput matulinnik. Uagullu illunnguussanik taasarpagut uffa illuaravinnguusut. Taamanigooq ataatama avaqqutileramigit soorlugooq matuatigut ammasukkut isigineqarluni qiviaqquneqarlunilu. Ersisimaqaaq ilungersornermillu kiakkiussimallugu. Pilluni pilluni qaangersimavai. Qaangeramigillu ersiunnaarluinnarsimavoq eqqissillunilu. Aamma oqaluppalaarisarpaa Sermilingaarsummi qamalluni aliortuarnini. Aliortuarnermik taaneqarsinnaappat. Tassagooruna silammukarujoorluni qamarujoorluni. Kangileraluinngooq kingunermini kassut sequnnerpassuit ataatsimoortut annersarasaartut. Taamanigooq ingerlarujoorniarluni imarpalulluni ittulillarmat. Kingumunngooq qiviariallarami. Sequnnerpassuit tamakku silammut tungiminut aallarsimapput. Qangamigooq siornatungaat qapunnguarsi. Soorunami tamaviat qimaalluni aallarsimavoq. Kingumut qiviartarniarlunilu. Qiviassavaagooq qanilliartuinnartut. Kiisagooq misigigami angutikkuni qallinngitsoortussaajunnaaraanni taamalu ajunaartussanngorluni. Allatunnguaq ajornaqimmat sangutillaataa tungaannaannut tamaviat aallarsarsimavoq. Qallertinnani majoqaffigisinnaassallugit neriulluni. Tassagu taamarsuaq ingerlasut aporakkamigit. Aporallugillugooq periarpai unissimapput sumilluunniit aalaneqanngilluinnarlutik. Tupinnaqaarooq assortornassusii. Aatsaannguummat siorngi qaputtuinnaallutik aggersut. Uneriataangaarmatagooq maluginngilaaluunniit soorluluunniimmigooq malialaannguaqartuugunik. Kingorna paasinngisaannarsimavaa sooq sequnnerpassuit tamakku taama ingerlarsortigalutik pulammallugillu taama tassanngaannartigisumik uneriataarsimanersut. Qaannaniluunniit ajoqusinngilluinnarlugu. Taava naataaqqap allaaserisani ima nangippaa. Angajaakasinngorarlunga ukiakkunaasiit septemberiugunavissoq ataata angutaannarnik ilaqarluni Sermiligaarsummut aavariarput umiaasarsuani atorlugu. Taamanikkut Arsummit aallarnerminniit ullorsiuteqarsimavoq. Allattaavinnut qeratasuunnut ungaluninnut qimerlummikkut aqerluusaasivittalinnut. Apersutsinnerma nalaani suli atuartarlugit eqqaamaniarpara. Naak tamakkiisumik eqqaamanngikkaluarlugit eqqaamasakka eqqartorniaraluassavakka. Taamani angutaannarsuugamimmi ingerlalertorsimaqaat. Aasivinnilu aavarsimagaluaramik assut piilatsisimapput. Aavartut ilagisimavaat Iliarsi, Elias Mikaelsen. Piilatsivallaaqigamik ilaminit taanna avissaaqqussimasoq, ukalerniaatigalugu angerlariartorniarluni. Aamma assut ukalli ajornarsimapput. Ingerlaniarluni ersiummisaalersimavoq. Qinilertorlunilu pilersimavai nersuserujuusarsuit marluk ujaraalussuit tungaannut ungoortorsuanngoraanni. Nersutinunngooq eqqaanarpallaaratik aapakaanut eqqaanarnerupput. Meqqulissuullutik nikuillutik talersuatik siaarlugit ungoortorsuanngoraanni. Marluuppunngooq aappaa minnerulluni. Tupannermik erniinnaq qooruuminik eqqaatilersimavai iluamillu umertarsimannginnamigit eqqussanagit. Asulumigooq ummiullugillu sannertartorsuugamik. Tassa taama eqqaattuarlugit silattuaqalerluni tassami qimaajutigigami. Pilersimavaa patruunini arlaqarpallaarunnaartut. Taamaaseriarmat silattuaqineruleriaramilu umerluarniartalersimavai. Taamaallunimigooq annersuaq ummiullugulu aasiit sannersitillartoq ummarissaarniavilluni seqqorsimavoq. Tamatumuunagooq periagarsuani naarsuisigut eqqorlugu eqqortittorsuarooq nipipalaarsuarmik nillerami. Sunagooq nipipalaarsuunerpoq. Tassalugooq nersutitut pangalittorsuullutik nilliaatigalutik qimaasorsuanngorlutik. Ilagooq nipipalaarsuat amiilaarnaqaaq. Tarrimmatagooq kinguporsuinnaq tarriffiat qimatserpaa. Nipipalaarsuallugooq aatsaat tusaajunnaaramiuk iluamik siumut saalluni arpaannaq angerlariartorpoq. Tikissimavoq ilani tikeqareersimasut. Erniinnarlumi takusapalaaminik oqaluttuassimavai. Ilagisaasalumi amerlanerit piumasarisimavaat erniinnaq aasivinniit aallarnissartik. Ukiivinnguullu tunuanut tuperiartornissartik. Mannalu ungasik. Ataatamali isigartilluinnarsimavai. Oqarfigalugit aqagu takuniarniarumaaramikkik uninngaannassallutik. Allaat utoqqartaat oqartaraluarsimavoq pisissileriallarpatami. Ataatallu akiinnarsimavaa pisisseqaraluarpataluunniit namminneq qoorortooqaramik ersigisariaqanngikkitik. Soorunami naalagarigamikku umiaasalittatuarigamikkulu naalaannarsimavaat. Unnuk innaaleramik qoorortuutik immereerlugit piareerluinnarsimavaat. Taamatullu patruunatik aqagumullu takuniaaniarlutik aalajangerluinnarsimapput. Ajoraluartumilli unnuaa anorlersorsuanngorsimavoq nittaalartalimmik. Aqaguanilu anorlersorsuusimavoq apisorujussuullunilu. Taamalu apingaarmat ajoraluartumik Iliarsip uumasuutai takuniarnagillu silagissimmat aavaqqinnatillu aputeqarpallaaqimmat kujammukaannarsimapput sussarsingaaratik. Iliarsillugooq uumasorsiai taama suusimagaluaqinerput nersutaanatillu inuunngitsut. Immaqaaku qivittorsuit. Taava naataaqqap allaaserisani imigerteqqippaa immikkoortuata taanna ima qulequtsillugu misigisat nassuiaruminaatsut. Inuusugut tamavitta oqimangertarunarpugut. Oqimangernerlu sumik pissuteqartarnersoq nassuiaatissaqarunanngilaq. Oqartoqartaraluarpoq nerfalalluni sinilluni oqimangernartuusoq. Tamannali uanga upperinngilara tassami ukiuni kingullerni nerfalaannarlunga sinittalernikuugama oqimangissanangalu. Oqimangernera puigunaannerpaaq siulleq. Ukiorpassuit matuma siornatigut pisimavoq. Tassaana Nuummi ilinniartuutilluta. Ilinniaqatitta ilaat aammali inuarannguaq. Allaammi uanni minneq. Ikinngutigisorujussuugiga naak illoqatigiinngikkaluarlugu. Ukiut arlaanni illuanut saassimaleraat. Qaammat imissisimalerluni unnuami qaammatigiittaruttulersoq. Siniffimmi allermi matumut qaninnerpaami siniffeqarlunga. Sinnattorlunga ikinngutiga taanna oqimangiutigaara. Sinnattoraleqqaarpara oqaluukkaanga. Sinitsillunga saneqqanni uinikkut attorniarlunga. Taava iserterpalulersoq tusaalerpara. Taamaasimmallu siniffinni inginnialerpunga. Artuleriartulerlungali. Matu ilorleq mapperaalu ingippunga. Tassalu ikinngutiga taanna isertoq. Qungujulaasarluni ornilerpaanga uinikkut attorniarlunga oqalulluni. Qaammatip saqqarluarsimaqimmatigut erseqqivissumik isigisinnaavara. Annoraava qaqorujuttoq igalaasaavaqartooq asulu ipertoqaluni. Ilami eqqumasutut misigisimavunga. Tikikkaminga talerpiatungikkut ilullara qullarternialerpaa uinikkut attorniarlunga. Akiorniaraluarpara ajornaqaarli nukeqannginnermik kiisa ilullara qullarteramiuk saneqqanni uinikkut attormanga nillaallannera malugalugulu oqimagerunnaarlunga sinilersimavunga. Aatsaat aqaguani ullaakkut sianeerarmat arfineq-marlunut eqeersaalluni iterpunga. Ingeriaraluaramali saneqqannit anniarnermit saperama kaportoqalersimallunga ilakka oqarfigaakka napparsimagama makissinnaananga. Ullut pingajussaaniugunartoq nakorsamit misissorneqarama kalerrinneqarpunga saneqqakkut nuattaqalersimasunga. Tupinnartuali aana oqimangerlunga attortiffippiakkut nuattaqalersimagama sapaatillu akunnera sinnerlugu uninngassutigaara. Aappassaanik taamatut misigisaqarpunga 1940-kkut qiteqqutinngitsiarneranni. Kisianni taamanikkut oqimangernanga artuliinnarpunga. Tamannalu ima pivoq. Panippununa nukarleq taamanikkut marlunnguugamik. Ataatsimik ukioqalereerluni ukiukkut puallulluni peruluttorujussuusoq. Asulu napparsimmavimmut unitsinneqannginnami suut pinerpoq. Nakorsap niuertoq aqqutigalugu kalerrippaatigut paninnguarput paarinerlunneqaruni toqusinnaasoq. Peqqullutalu sapinngisatsinnik kialaartumiitinniaqqullugu. Unnuamiluunniillu uunnaavik igaffiup qaani qalarusaartittuassagipput panipput aalarfigitittuaannaqqullugu. Soorunami sapinngisarput tamaat nakorsap piumasai naalanniarsaraagut. Sinittarfippununa igaffillu affarleriittut. Taamaammat igaffiup qulaatigut iigaq pututissimavara igaffiup kissaa sinittarfimmut ingerlaannarsinnaasunngorlugu. Taamanikkut Bellavistami illoqarpugut ungasinngitsoralugit nuliama ajakkui. Allanillu eqqatsinni qanittumi illoqarnani. Eqqarpununa taamanikkut ilivitoqarpassualik soqutiginagit ersiginngilluinnakkatsinnik. Paninnguarput taama peruluttuartoq unnuaq arlaanni kialaaqalutaasiit aammalu qaamaqaluta tassami igaffimmi nerriviusa qaani qullersuaq aalaatii ikumatittuartaratsigu kiassaatigiitigalugu. Sinillarlunga tupappunga matu silarleq mapperpallammat. Taava saamimmut innakariaatigalunga saaminnik ikusimmillungalu nuliara ikusimmippara itertinniarlugu. Itertissimagaluarparalumi tassami oqaluttuarpoq ikusikkanni tupakkami. Alla isigisimanagu qilaami anariaq ingerlaartoq. Ilami kiattaqigatta erniinnarlu allamik malugisaqarani sinileqqissimavoq. Uangali tassa eqqumallunga oqimangernangalu igaffiup matua ilummut mappertartoq mappilersoq isigaara. Eqqissisimalluinnartutut misigisimallunga ersinangalu. Taava iserpoq angut isortumik amilik nasaqanngitsoq. Nujai qernertut, qernertumillu kavaajalik. Seeqquni missiliorlugit takissusilimmik. Angut taanna akunnattumik angissuseqarpoq. Iseramilu matu matunagu illuamiinnarpoq. Taavalu malillugu iserpoq aamma angut siullermik minnerusoq. Asserluinnaanillu isikkoqarlunilu atisalik. Taannalu taskimik nakorsat nassartagaasa assinganik tigumiaqarpoq. Siulliup aappani isermat matu matullugulu iigarfigaa. Aappaa erniinnaq igaffiup naqqani saqisaalerpoq oqaluutigaluni. Kalaallisut oqaluttuaraluarpoq. Ajoraluartumik uanga eqqaamanngilluinnakkanni. Sinittarfimmut matoqanngilaq. Isernianngitsutullu ippoq. Ilaannilu oqaluutigaluni igaffik qulaallugu ammanermut qanillivallaaraangat. Taamaasigaangamimi kiinara miiteri inorlugu qanitigileraangagu. Aappaata kavaajaat tunuatigut nusuumillugu tunuaamisittarpaa. Taama oqaluttuarluni saqisaarnerani ilakka sinnarattuarput. Naluara qanoq sivisussutisumik isersimanersut. Taamaallunimi nipangerlunilu matup tungaanut saattorlu aappaata matu mapperpaa. Aappilu animmat malippaa. Silarleq matorpallakkaallu tassanngaannarluinnaq sinilersimavunga. Aakulu eqqumiitsui. Ullaakkut iterama eqqaamasaqanngilluinnarpunga. Nuliamaluunniimmi eqqaamanngilaa. Itersarsimaganni. Aatsaat ulloqeqqani nerelerlutalu tassanngaannaq annilaarlunga unnuaama pisimasoq eqqaavara oqaluppalaarilerlugulu. Nuliama kiinara allanngornerarpaa oqaluttualeqqaarama. Namminerlumi iterami takusani aamma oqaluppalaaraa. Tupinnarnerusorlu tassa. Taamanernit paninnguarput pitsaanerujartulerpoq ajorunnaarluarlunilumi. Maannamullu peqqittuarpoq. Immaqaana ilivitoqqat inuttaasa ilaat pulaarsimasut. Taava suli alla. Qaqortukuluami qallunaatsiaat oqaluffikorsuat tikillugu uanga takusimanngisaannarpara. Assinginnaanilu takusarlugu. Nuliarali uannit iluatsitsineruvoq. Tassami 1984-imi Qaqortumi nukkani apersortitsissammat tikeraaramiuk iluartillugu oqaluffikoq taanna tusaamasani takusarsimavaa alapernaatsuugamilu oqaluffikup qarmaasa ilaannik ujarannguamik tammajuitsussaminik tigusinialersimavoq. Nukaata uiata taamaasioqqusimanngikkaluarpaa kalupittarmata. Uteriisiinnarmallu oqarfigisimavaa kalupittalerpat oqaluffiup eqqaanut iliartuinnaqqullugu. Ujarannguaq taanna assammit annerulaartoq tigusimavaa. Qalipaataalu qaqupajuttuuvoq assigiiginnaalluni. Tikikkami aqaguani paarsuaasatta tummeraasa killingannut ilivaa. Naasut assiaqutaasa ujaqqat isorliit akornannut. Unnuaa qaajartulersoq ujarappalussuarmik itertinneqaratta tupaqaagut. Sinittarfittalu igalaava ammarlugu ujarappaluttussanik ujarleraluarpugut takusaqaratali. Sullippaluttorsuupput ujaqqereerpalullutik. Kisianni oqallippaluttoqanngilaq. Ujaqqereerpaluinnarput nipitoqaallu. Isumaqaraluarpugut kisitta tusaallugit. Sunaaffali allitta affarlittalu tusaasimavaattaaq. Allaammi affarlitsinnut isertoqarpallassimagaluarpoq. Tummeqatigullu qummut aallartoqarpallammat ujakkarterisimagaluarput inoqanngilarli. Tusaaleqqaaratsigu tupannaqaaq. Ujarappalussuaq sakkortoqigami. Qaajartorneranullumi sakkukilliartorpoq nipaarullunilumi. Tassa paasivarput ujarannguaq taama mikitigaluni taama sakkortutigisumik kalupitsitsisinnaasoq. Unnuillumi tulliit marlussuit sakkukitsunnguamik tusaaqqittarparput ujarappalorujoortoq. Sivitsunngitsorlu nipaarutivilluni nipaaruppoq. Tassami taamaaginnassappat oqaluffiup eqqaanut iliartussamaaleraluarparput. Imaallaallumi paasigallarujarput ukiorpassuit taama amerlatigisut qimmuutereernerisigut. Ujarannguaq taama mikitigisoq pissutaalluni. Allamimmi pissuteqarunanngimmat. Taama sakkortutigisumik kalupittoqarsinnaasoq. Qujanartumillu kisimiinngilagut taamani tusaasaqarsimasugut uppernarsaasussaqarpugut. Misigisat eqqumiitsut ersinartuinnaanatik imaluunniit qiiaminartuinnaanatik aamma quianartortaqartarput. Tamakku ilaat naataaqqap Nathan Jacobsenip aamma allaaserisaminik ilannguppaa qulequtsersimallugu sinnattut eqqumiitsoq. Imaapporlu: Inuusuttuaraallunga aggustusimiugunartoq unnuami sinnattorpunga qaatsinni, tassa nunaqarfitta Arsuup qulaani innaarsussuup qaava taama taasaratsigu. Ujarannguup killingani ukalinnguaq uninngaartoq pisaralugu. Iterama sinnattora taanna puigorsinnaanngilara. Ulloriartortillugulu eqqarsaatigileriartuinnarakku takusarumallerpara. Taava niuertarfik nalunaaqutaq 10-nut ammariarmat pequtissarsilaariarlunga patruunit marluugunartut immeriarlugit aallalersunga illormat takugaminga aperaanga sulersoralunga. Akivara: Unnuaq sinnattora ukaleq qaatsinniittoq aalerpara sinnattunnillu oqaluttuullugu. Taassuma illaatigaanga upperisapalaaqarnerarlungalu. Nunngarutinnguaq aqqutigalugu qummukarama innaarsussuaq kangilleq qaqilerakku unnuami sinnattorlunga ukalerfiga nuilerakku ummiutereerlugu nuinialerpara. Tassamiuna unnuaammat sinnattukkatorluinnaq ukalinnguaq uninngaavartuannguarpoq. Taamaallaat issukkakku soorunami pisaraara. Tigoriarlugu innap qaatigoorlunga qaqisariakkasikkoorlunga aterpunga. Akunnerlu ataaseq misiliuinnarunarlugu mulugama tikippunga ukalerlunga. Soorunami illora uumisaarfigilaaqqaarallarpara. Ukalersaralu niuertorutikkunnut Jensenikkunnut tuniniarakku 2 kronilerlugu pisiaraat. Ukalerlu ajorsimanngimmat kingunerlunneranik tusagaqanngilanga. Naataaq Nathan Jacobsen taamaaruakkami. Taanna naggasiutigissavarput Abel Christiansenip Arsuk pillugu erinarsuusiaa Nunap inuuffik, Arsumiut erinarsoraat Abel Jacobsen pattattoralugu. Aallakaatereerparpullu missigisat eqqumiitsut Arsummiup niuertorutsip Nathan Jacobsenip allaaserisaanik Ulloriannguaq Kristiansen atuffassisoq 1992-imi aallakaatitassiaq.